Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Ik wol leaver telefyzje sjen. Mar we moatte fan Cornelia bûtendoar boartsje omdat dat sûn is. No, dan jildt dat toch foar alles. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Bûten boartsje. Cornelia stiet foar it rút. Se sjocht nei bûten. Sakrekt hat it hiel fûl reind, mar no skynt de sinne. It is alwer moai waar, Tomke. Jim kinne wol bûten boartsje. Ah, nee, Cornelia. Ik wol graach nei de telefyzje sjen. Alles is ommers wiet, wêrom moatte we nei bûten ta? No, bûten boartsje is sûn. Lekker yn de frisse lucht, yn it sintsje. Toe, de jas oan en derút. Jûn kinst wol wer nei de telefyzje sjen. Tomke docht de jas oan. Dan giet er mei Romke nei bûten. Wat sille we dwaan, Tomke? Ik wit it net. Sille we drave? Wa't it hurdste kin? Nee, nee, dêr ha ik gjin sin oan. No. Tomke kuieret nei de dyk. Hé, dêr komt Jan en Joe krekt oan. Hoi, Tomke en Romke. Sille we boartsje? Eefkes mei dy nije kleurkes. Nee, dat kin net. Ik moat bûten boartsje fan Cornelia. Oh, wat sille we dan dwaan? Ik wit neat. Hurddrave! Wolsto mei my hurddrave, Jannejoe? Nee, ik ha in nije maillot oan en dy mei net stikken. En as ik op 'e stiennen fal, dan komt der in gat yn. Goh, net ien wol mei my hurddrave. Jannejoe, we kinne wol gers foar buorman syn knyntsjes sykje. Ja, ik wit wol in plakje dêr't hiel lang gers stiet. Oké, kom mei. Mei de hannen fol gers rinne se nei buorman syn tún nei it kninehok. Hoi knyntsjes, we ha in hiele protte iten foar jim. Se lizze it gers yn it rib foar it hokje. Sa kinne de knyntsjes derfan ite. Dy knyntsjes dy sitte alle dagen mar binnen. Dat is net sûn, seit Cornelia. Aanst wurde dy leave knyntsjes siik. Se moatte ek nei bûten ta, Tomke. Sille we it hok iepen dwaan? Dan sette we se yn 'e tún. Kinne se lekker yn it gers omhippe. Ja, ik draai it doarke wol iepen. Tilsto de knyntsjes derút? Mei dat wol fan buorman? Nou, buorman is net thús. Mar ik tink it wol. It is ommers sûn. As Jannejoe it hokje iepen dien hat, krijt Tomke de knyntsjes derút. Foarsichtich set er se yn it gers del. Sa, hjir kin jim fijn boartsje en gers ite. Tomke en Jannejoe sitte in skoftke nei de knyntsjes te sjen. Se hearre de hintsjes roppen. Ik tink dat dy hinnen der ek út wolle. Ja, dy wolle ek lekker yn it sintsje. Ik doch it doarke wol iepen. Nijsgjirrich stappe de hinnen de tún yn. Se triptraapje troch it gers en sykje wjirmkes yn de grûn. Se fine it leuk, hè Tomke? Ah, dit is gesellich! Allegear bisten yn de tún. Ah, miskien wol se ek wol efkes by my hurddrave. Romke rint nei de hintsjes en de kninen ta, mar wat dogge dy as se it hûntsje sjogge? Se wurde kjel en drave gau fuort. Jippie, se wolle hurddrave! We dogge wa't it hurdste kin. Ien, twa, trije! Romke stoot achter de hinnen oan. Ek de kninen wurde bang as se Romke sjogge. Se fleane alle kanten op. Romke, hâld op, se fine it net leuk. Jawol hear, do bist jaloersk. Do moast net hurddrave, mar de hintsjes wol. En de kninen ek. Toe mar hintsjes, ik sil jim wol ynhelje. It giet mâl. De hinnen fleane alle kanten út en de kninen stowe yn it rûn. Dan de iene kant wer op, dan de oare. Dit giet leuk! Wat hear ik no foar leven? Blaffen en kekeljen. Oh, dat koe wol wat wêze. Wêr komt dat leven wei? Kornelia sjocht yn 'e tún. Hjir komt it net wei. It koe wol achter de hage wei komme, by buorman yn 'e tún. Oeh, heden, de hinnen binne los en buorman is net thús. Ik moat der gau hinne. Kornelia draaft nei buorman syn hûs. Dêr sjocht se Romke troch de tún fleanen, achter de hinnen en de kninen oan. Romke, ophâlde! Dalik hjir komme! Romke heart dat Kornelia lilk is. Hy docht fuort wat se seit. Hoe komme dy kninen en hinnen los? Wa hat dy hokjes iepensetten? Dat ha wy dien. Bûten boartsje is ommers sûn. Ja, mar harren hok stiet al bûten. Mar dit kin net. Aanst rinne se fuort en komme se ûnder in auto of sa. We moatte se gau wer yn harren hokje sette. Oké. It falt net ta om de bisten te fangen. De kninen ha se al gau pakt, mar de hinnen drave hieltyd wer fuort. Ja! Einliks ha se se fongen. Gelokkich, dy sitte wer yn it hok. Oh, wat bin ik wurch fan dat geflean. Ik ek. Meie we no yn 'e hûs, Kornelia? Ja, dat is better. Jim ha no al wer lang genôch bûten west. En we hawwe ek al genôch beweging hân. Dat, mar gau yn 'e hûs, dan kin ik jim teminsten yn 'e gaten hâlde. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De reus. De reus. De reus. De reus is reuze grut en neemt reuze stappen en reuze mûle en neemt hy reuze happen. Ja. Pake fertelt it ferhaal oer hoe't de seehûn op 'e wrâld kommen is. Hiel sielich, mar ek wol hiel moai. Mar oft it wol wier is? Oh, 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 Romke. Pier en Marike sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt de is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Hoe't de seehûn op 'e wrâld kommen is. Pier en Marike hawwe op fakânsje west nei it Amelân. As se wer thús binne, gean se fuort nei Marike har pake om te fertellen wat se allegear meimakke ha. Pake, wy ha in seehûntsje fûn. By de seedyk. In jong. Hy wie oanspield. En doe ha wy de plysje warskôge. En letter is er nei de seehûnekres brocht. Braaf. No, no, no. In mirakel mei jim. Dy hat syn libben dus oan jim te tankjen. Miskien kin jim him noch wolris opsykje yn de seehûnekres. Ja, dat soe leuk wêze. Nimme we Bijke ek mei, want dy seach him as earste. Ja, dat sil Bijke wol moai fine. Se, se binne op 't lêst ek wat famylje fan elkoar. Famylje? Hoe bedoelt pake? No, gewoan sa't ik it sis. Se binne noch famylje. Of witte jim net hoe't dat lang lyn gong is? Nee, pake, fertel! Ah, dat is in hiel âld ferhaal. Dat hindert neat. Nee, mar dit is sa âld. It komt noch út de tiid fan Noach. Wit jim wol wa't Noach wie? Dy fan dy ark? Ja, dat witte wy wol. Dy man dy boude in boat omdat alles ûnder wetter kaam te stean. En elkenien ferdrinke soe. Oh ja. Ja, en doe namen fan alle bisten in mantsje en in wyfke mei op 'e boat. Dan koenen dy letter wer jongen krije en sa. Oars hiene we no gjin bisten mear hân. Presys, dy Noach. No, doe't hy de ark klear hie en alle bisten oan board, doe tocht er, No hoopje ik net dat ik ien fergetten bin. Om dêr wis fan te wêzen, telde er alle bisten noch in kear nei. Hy neamde se allegear by de namme, fan, fan de lytse krobbe oant de grauwe oaljefant. En doe ûntdiek er ta syn grutte skrik dat er de hûnen fergetten hie. Hy hie noch net in hûn oan board. Dat koe net fansels. Dêr moast er noch om út. Stom! Hoe kinst de hûnen no ferjitte? Ja, stom fan Noach, mar hy wie noch krekt op tiid. Hy fleach nei it earste it bêste doarp om noch in mantsjehûn en in wyfkehûn te sykjen. In stabij of in wetterhûn? Dat die der net ta, as it mar in hûn wie. Al gau seach er in mantsjehûn rinnen en hy rôp. Kom hjir ris, moatst hearre. Aanst sil de hiele wrâld ûnder wetter strûpe en alles en elkenien sil ferdrinke. Behalve dy't op myn arke binne. En no sykje ik noch in mantsjehûn en in wyfke. Dêr ha ik noch plak foar. Dat asto in wyfke hast en jim wolle mei. No, dat wol dy hûn wol, tink. Ja, wis wol. Dat dy hûn fleach gau nei hûs. En it duorre mar krekt of dêr kaam er al wer werom mei syn teefke. Mar stiif tsjin de memmehûn oan rûnen ek noch trije lytse hûntsjes. Oh. It wyfke sei tsjin Noach. Ik, ik ha heard wat jo tsjin myn man sein ha en wy wolle wol mei, mar hoe komt it mei myn jongen? Noach skodholle. It spyt my, mar dy kinne net mei. De ôfspraak is, fan alle bisten in pearke. Dêr kin ik gjin útsûndering op meitsje. Dat giet net. Dan komme se allegearre mei jongen en famylje oansetten. Doe sei it wyfke. Mar yn dat gefal gean ik net mei. De mantsjehûn seach har wanhopich oan. Fanke, sei er. Begrypst dan net dat wy hjir dan allegearre fersûpe? Dy jongen like goed as wy. Wy kinne se net rêde. It is net oars. Kin wol wêze, sei it wyfke. Mar ik bliuw leaver by myn jongen. Ik soe noait gjin wille mear ha as ik se no yn 'e steek liet, no't se har mem it measte noadich ha. Goed zo. Ja, miskien wol. It mantsje koe heech of leech springe, it joech allegear neat. It wyfke bleau by har beslút. Nee, nee, ik bliuw by myn jongen. Sei se nochris. Mar do meist wol meigean. Sikest mar in oar wyfke. Mar ik bliuw hjir. Dat liet it mantsje him gjin twa kear sizze. Hy hie fierderop al in oar wyfke rinnen sjoen. Ek noch in kreas ding. En dy woe wol mei doe't er har frege. Ja, logysk. Sa rûn it mantsje eefkes letter mei syn nije wyfke achter Noach oan, de loopplanke oer en de arke yn. Klear. Oh, en, en dat earme wyfke dan, mei har jongen? No, wachtsje mar. Noach hie no fan alle dieren in pearke oan board. Hy die de grutte doarren fan de arke ticht en wachte op wat komme soe. Hy hoegde net sa lang te wachtsjen. Al gau begûn it alderheislikst te reinen en barste oan alle kanten it wetter út de ierde los. It soe net lang mear duorje of de boat begûn te driuwen. Wie dy Noach allinnich of hie er sels ek in wyfke mei? Ja, hy hie syn frou fansels ek oan board. En syn bern ek. Dat wie net earlik. Hy wol! En dy earme memmehûn mei har jongen net? Ja, aaklik, hè? No, doe't it begûn te reinen, rôp dy memmehûn har trije jongen by har. Se sei, Kom mar by mem. Wês mar net bang, mem bliuwt by jim. Kom mar tsjin my oanlizzen. O, sielich. Ja, se wie sa mâl mei har jongen. En doe't God yn 'e himel dat seach, dy grutte leafde fan dy hûnemem, krige er begrutsjen. Hy streake eefkes mei de hân oer de rêch fan it wyfke en oer de rêch fan de jongen. En op slach feroaren de foarpoaten yn finnen en de achterpoaten yn in sturt. En doe't it wetter oer harren hinne brûsde, koenen se swimme as fisken. En sa binne de seehûnen ûntstien. Goh. Oh, gelokkich. Oh, wat in moai ferhaal, pake. Ja, jonges. En dêrom bin ik sa bliid dat jim dat lytse dierke rêden ha. Seehûnen binne bysûndere bisten. Ja. Ja. No hoi! Ja. Waar gaan die ook alweer over? Spuitje. Oh ja, spuitje. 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 Uit die spuitje met túnslang. It is sa waarm hjoed. Wy wurde der wel troch wiet, mar dat fine wy wol goed. Ja. Spuitsje, spuitsje, dwaal troch wiet. Spuitsje, spuitsje, dwaal troch wiet. Heit spuitet mei de túnslang, it is sa waarm hjoed. Heit spuitet mei de túnslang, wy wurde dweil troch wiet. Heit spuitet mei de túnslang, it is sa waarm hjoed. Wy wurde dweil troch wiet, mar dat fine wy wol goed. Heit spuitet mei de túnslang, it is sa waarm hjoed. Heit spuitet mei de túnslang, wy wurde dweil troch wiet. Heit spuitet mei de túnslang, it is sa waarm hjoed. Wy wurde dweil troch wiet, mar dat fine wy wol goed. Spuitsje, spuitsje, dwaal troch wiet. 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 Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn.